Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars dos di april, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jannerey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba ta konosé e di tres morto den tráfiko den fin di siman. E aksidente fatal a sosodé riba e kaminda grandi di Nort pa Kamay. Ademas, Galaxy, un nòmber ku nos lo no lubidá nunka. E insidente ku a shòk komunidat ku awor ta pidiendo hustisia pa stòp ku abuso i negligensia di animalnan. Tambe, Dia Mundial di Outismo ta un dia dediká na konsientisashon di outismo. E dia aki ta di komprenshon i aseptashon di personanan ku outismo, ilustrando nan nesesidatnan i kontribushonnan ku nan ta hasi na sosiedat. I den internashonal, un mucha di diesdos aña ta pèrdè su bida durante un tiroteo na un skol na Finlandia. Polis a logra kapturá esun ku a tira, ku tambe tin 12 aña. Nos ta kuminsá mesora ku nos segmento di suseso. Un aksidente fatal a sosodé riba e kaminda di Nort pa Kamai, kaminda e shofèr a pèrdè su bida. Tambe outo a bòlta riba Avenida Nelson Oduber. Aldrich Werleman ku e detayenan. Djasabra tardi riba e kaminda di Kamai nèt dilanti di NG Supermarket ta sosodé un aksidente serio unda un Honda CRV a dal den un Nissan Almera shinishi ku a subi su dilanti. E impakto tabata fuerte den banda di shofèr di e Nissan. E hòmber tras di stür den e Nissan Almera a resultá basta heridá ku sla na kara i pecho. Dor ku e hòmber tabata sangra hopi, polis a pidi ambulans ku urgensia. Na yegada di paramediko a konstatá ku e shofèr no tin pulso mas i a dedusí mesora ku debí na impakto e shofèr a fayesé. A notifiká dòkter pa presentá di biaha na e sitio i a konstatá morto di e hòmber ku tabata manehando e Nissan Almera. Polis di tráfiko ta investigando kon e aksidente a sosodé. E djadumingu mainta riba e kaminda di Avenida Nelson Oduber, ex Sasakiweg, a sosodé un aksidente fuerte kaminda shofùr di un Honda Fit a pèrdè kontrol ku su vehíkulo i a baha kaminda drenta e grèpel ku tin meimei di kaminda. Debí na e impakto fuerte e hòmber tras di stür tabata bentá abou i tabata keha di dolornan fuerte na kurpa. Por a tuma nota di e windshield ku a keda basta destruí. Polis di tráfiko na e sitio a mira e situashon i a solisitá departamento di tékniko pa saka potrèt di e situashon. Ambulans a transportá e hòmber hospital pa atenshon médiko avansá. Aldrich Wardelman, Telenoticia. Y pasando pa un otro noticia cu a hali hopi atencion cu a shock nos comunidad ta di e cacho Khaleesi. E imagennan tabata uno hopi tristo pa wak e animal sufri y pasa di un situacion asina penoso cu e reaccionnan a cuminsa drenta mesora via medionan social pa sa ken tabata tras di e maltrato aki. Y no a dura hopi pa haya sa nomber y fam. Khaleesi a keda den man di dos fundashon ku ta kuida animal i a hasi tur lo posibel pa por a skapa su bida i di su kriaturanan, pero Khaleesi su kurpa frágil no por a wanta mas. Pa haña sa mas di e kaso spesífiko aki, Telenoticia a aserká Zoraida Konijn di Luna Foundation ku a splika detayadamente kon Khaleesi a pasa su último oranan. Aldrich Werleman ku tur e detayenan. Hustisia pa Khaleesi. Esei ta loke a resoná den e dianan aki pa loke ta trata e situashon ku un animal inosente mester a pasa den. Un mama ku tabata klama pa su bida, mará na un kabuya tur trosí, sin ku por a disfrutá di kriaturanan ku el a trese na mundu. Pero tres angel a logra reskatá e pober mama i huntu ku Luna Foundation a purba tur manera pa duna Khaleesi su bida bèk pa e por a sigui kuida su babynan. Pero Khaleesi su kurpa no a resistí mas. Zoraida Konijn, fundadó di Luna Foundation, ta deskribí pakiko e kachó a pasa den un asina un agonia. Mi por bisa bèrdat, loke m'a wak ku e kachó ki nunka mi no a wak den e nuebe aña ku mi ta den Rescue World. But it doesn't make it no different ku tur e otronan. Nos tin tantu maltrato. Loke a duel mi ta ku wak e doño he has his blame, e klaro ta su kachó, pero tantu hende rònt di dje ku a wak ki ta pasando, dikon niun hende no a reakshoná? Dus no ta eso ta fout. Òf yuda e kachó. Òf yud'ele, òf yama nos, no warda te baka kasi hoga pa bo yama nos. Tur hende a wak e, kuantu amistat e tin, E guy ki ta un un e ta un famous guy, semper tin hende na su cas, tur hende conocel, dicon niun hende no a trek aan de bel pa puntra pa ayudo? E mester a yega asina leu? E mes ta bisa, e no tin tempo, mi no tin ni tempo pa bo mes zoe, esai ta su palabra, mi no tin, mi ta traha di mainta te atardi. E ora paki bo tin djestres cacho riba bo tereno? Den bo cura paki bo tin nan? Bo tin un cu ta biba den cas, un masha bunita cu ta biba den cas cu ta su su Emotional support dog, e ta bon cuida. Ke pasa cu esunnan pafo? Dicon bo tin nan mara? Si, un ta mara pasobra e ta hyper. Pero si bo no por zorg pa nan, busca hende pa. E di el a busca hende pa nan, pero e persona nunca a bin. E no a ripara ki ta pasando cu e cacho. Nan ta su fout, pasobra ta bo cas. Ami tin djesun di mi cachonan. Mi yu ta cuida nan, pero ami mane doño di cas, ami tin cu wak Pa mi mascota nan bo mester y bo sa si e ta mara bo tin cu bay check ki ta pasando bon por bisa mi bo cacho a haña puppies y bo no ni bo no sa bon tabata sa cu el a haña babies ta con bo sa cu e ta hañando cuminda y awa y e ta yora un bisiña a manda un grabacion bo ta scucha e cacho tabata yorando dicon yun hende no a haci nada el a puntra nos si nos por a tuma tres puppies pero e puppies nan tabata flaco mi a bisa cuminsa cria nan prome. Nan koy un tiki kurpa, mi por yuda bo, post nan pa hende buska nan seka bo. Mi no tin lugá pa tuma nan. Mi por tuma tur hende nan kachónan, pero mi por yuda bo. Nunka no mi a tende nada mas di dje. Tur hende ta rabia kuné awo, e loke ta pasando riba Facebook, ma ma bisa den live mi no ta keur e goed e e agresiviteit ku ta andando awo, e witch hunt no ta bon. Dikon riba dje si e e energia ku hende ta hinkando den dje awo, Nan mester hink'é den dje semper. No djis awo anto aki dos siman nos nos a lubidá. Nos a lubidá, we go back to normal, nos a lubidá full. Tur atenshon ta riba e insidente aki, pero mester kòrda riba tur e animalnan ku ya no t'ei mas ku a pasa den algu similar. Tur mester haña e atenshon manera esunki. Manera mi di, esaki ta ernstig. I mi ta kere el a bai asina leu dor ku e ta un public figure i e ta anda hopi ku turista. Paso si bo wak riba Facebook ta americanonan ta cabando cune. E ta traha cu nan dus ya they're animal lovers nan ta bin Aruba nan sa ken e ta e feit cu nan sa ken e ta ey nan ta unda mi ta kere e pesey e ta un un hype awo asina. Ta doño di mascotanan mes mester tuma e responsabilidad. Bo a dicidi di tuma nan, ta bo responsabilidad. Si bo no por zorg pa nan, bo ta post nan. Wak si bo por haña doño pa nan. Nos por yuda bo ku kuminda, ku kopa karpata, nos por bin yuda bo traha un kas. Bo tin ku find a way pa deal ku bo bestia sin ku e wòrdu neglishá òf maltratá. Fundashonnan por yuda, nos por yuda, maar tot zover, nos no por tuma bo responsabilidat over. I Aruba mester kuminsá wak den kurá di otro. Wak ki ta pasando. Antes tur hende ta ta sa ki ta pasando den nan kaya. Awendia bo ni sa ki ta pasando den bo mesun kurá. E memoria di Khaleesi lo keda biba pa semper. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta un noticia den desaroyo y mientrastanto riba e pagina di Facebook di Minister Ursell Arends su persona ta indica di hiba conversacionnan cu autoridadnan competente y haña confirmacion cu polis y Ministerio Publico cu tin tur e atencion pa e caso specifico aki. Nos lo sigui informa mas den e dianan cu ta bin. Un noticia demasiado tristo. Y den otro noticia, Aeropuerto Internacional Reina Beatriz tabata tin awe salida di un delegacion cu lo ta na Nacionnan Uní pa papia riba e tema di autismo. Den ocasion aki, Fundacion Autismo a hiba un conferencia di prensa prome cu nan salida pa New York y papia riba e forum cu lo forma parti di dje. Ta importante pa siña conoce e personanan cu tin autismo y inclui nan den e desaroyo y oportunidadnan cu tin na Aruba Tabata palabra di Prome Minister Evelyn Wever-Croes awe riba Dia Mundial di Autismo. E prome mandatario ta pidi comunidad pa ban para keto un rato y puntra nos mes cu si como ciudadano, como gobernante, como pais y como mundo henter, kico cada un di nos por haci pa mehora e calidad di bida di esnan cu tin autismo. Riba un dia manera awe nos ta para keto na mira kico nos como comunidad por haci pa mehora e calidad di bida di esnan cu tin autismo. Pero tambe con pa nos aumenta concientisacion pasobra un persona cu autismo ta un persona, nos ta bisa, hopi especial. Ta personanan cu nos mester balora. Cu ami lo kier bisa, siña conoce cada un di nan, sostene nan. Paso cada un persona cu tin autismo ta diferente. Nan cada un tin otro habilidadnan, nan tin otro talentonan, nan cada un tin hopi cos pa ofrece. Y si nos habri nos mes na cera conoci cu nan y mira kico nan tin pa ofrece, asina nos ta inclui nan. Esey ta nos meta final. Inclusion. Pa inclui tur persona den desaroyo y oportunidad cu tin aki na Aruba. Mi ta sumamente orguyoso di Fundacion Autismo Aruba, loke nan ta logrando aki na di pais Nacionnan Uni, pa trece e interes pa boga y bringa pa interes di persona cu autismo. Tanto e presidente, pero tambe mayor Stephanie, pero especialmente nos Byron y nos Kay aki nan, cu tambe hasi, tambe hiba palabra, tambe exhibi arte, poesia. Ami mes ta haya un biaha mas cu wel ora cu mi pensa di e podium grandi y importante cu nan ta haya pa trece e punto aki pa dilanti. Y nan ta mira cu nada ta imposibel ora cu bo traha duro pe y bo ta kere den dje. Gobierno di Aruba tambe reactiva tambe e Comision Nacional di Autismo. Anto, comision cu ta a wordo lanta un tempo pasa, despues bo bisa prome cu pandemia a caba, no ta tin hopi trabou cu awor haci den comision, pero nos ta reactiva e comision aki nan, cu tin como meta pa yuda gobierno cu un plan integral con nos percura pa tur persona cu autismo tin un bon calidad di bida. Nos ta apunta tambe Fundacion Autismo Aruba como presidente di e Comision Nacional aki, y awor mi ta sigur cu ta bon tambe pasobra mi sa e dedicacion cu nan tin, cu aparte di profesional cu ya caba ta inclui den e comision, di profesional di area di salud, di cuido social, di enseñansa, di husticia, nos ta bay añadi mas profesional, especialmente esunnan cu ta traha intervencion trempan, loke nos yama gatekeepers. Pasobra mas trempan nos cuminsa, mas trempan nos acepta, mas trempan nos por yuda cada persona cu tin autismo. Fundacion Autismo awor invita for di aña pasa, momento cu WHO y UNICEF a draft un report of ta cabando e draft aki, pa locual cu e Global Report on Developmental Disabilities, specificamente riba muchanan. Unda nos a wak eigenlijk diferente paisnan a implementa diferente tools nan, di entre otro WHO, pa wak kico efecto positivo ta na diferente paisnan cu diferente situacion socioeconomico, pero tambe nivel di educacion. Asina nos por eigenlijk wak cu na Aruba tambe nos ta comparti diferente challenges cu diferente paisnan rond mundo y nos awor a acerca pa forma parti eigenlijk di e advocacy work cu e organisacion nan aki ta hasi. Asina nos a dicidi cu nos kier participa, mirando tambe cu nos tin un embahador cu ta artista, nos kier participa den aspecto di e art exhibition cu tambe ta na United Nations, cu tambe ta un forma di asina trece atencion riba puntonan importante. Nos a acepta e challenge aki, e ta un aña basta largo di preparacion, ta algo nobo pa nos, sigur, y pero nos ta contento cu nos a wordo invita pa forma parti di esaki y cu nos ta haya oportunidad pa papia eigenlijk di e challenges nan. Realidad ta cu Aruba ta un pais chikito, nos ta un isla den Caribe, nos tin mesun challenges nan cu mayoria pais tan chikito, cu recursonan limita di mundo, pues nos no por hasi tur cos. Nos a realisa esaki, even ora cu nos tin sosten di tur partners nan, nos a yega na realisacion cu nos mester di e comunidad internacional pa asina por yega na e cambio nan cu nos kier wak. A la vez, si, mi kier bisa, cu mi ta spera cu tur persona cu ta scuchando nos, at least awe riba Dia Mundial di Autismo, por combersa cu esunnan rond di bo y asina puntra bo mes kico si ta den mi man pa por hasi e cambio pa nos yega na un Aruba mas inclusivo. Fundacion Autismo Aruba pa varios aña ta creando concientisacion y ta mira cu e comunidad ta comprende mas en cuanto e topico en cuestion. Pero tambe ta mira e challenges cu tin na momento cu mester interactua cu personanan autista na scol, trabou y area social. Carolina Tilspan, presidente di e fundacion, a indica cu esaki ta unda awor aki nan lo pone nan enfoke den aña venidero. E forum lo ta e plataforma cu e fundacion lo usa pa papia riba e challenges aki, pa cual señora Tilspan ta elabora. Un stap grandi di esaki e aña aki ta cu nos lo ta participando na un foro internacional na United Nations, unda cu nos lo papia eigenlijk riba e challengesnan cu nos ta wak na Aruba, pa locual cu ta e aceptacion, inclusion y accesibilidad pa recursonan pa personanan cu ta on the spectrum, incluyendo muchanan pero tambe nos adultonan. Y esaki tin te maken cu educacion, salubridad, aspecto social. Ami, mi rol lo ta di un parent advocate, dus mi lo ta echt fighting pa e, of ta e voz pa muchanan y adultonan cu ta autista akinan na Aruba, pero tambe nan famianan. Mi nomber ta Kik Condes, mi ta un autista y embahadora pa Fundacion Autismo Aruba y tambe mi ta un artista. Mi tin seis pintura cu mi ta bay exhibi na New York, cu seis poema y tambe un fashion item. Mi ta Byron Lesir, mi ta un hoben adulto autista y mi ta sumamente agradecido cu mi ta parte di e delegacion pa Dia Internacional di Concientisacion di Autismo y e Forum Call for Action. Mi lo bay papia tocante Early Intervention, cu ta importantisimo pa tur hende, pa nan mucha, pa yuda nan den desaroyo di autismo. Siman pasa a tuma luga dos consulta publico ariba e proposicion di ley di derecho di naturalesa. A elabora ariba cada articulo y a dialoga hunto cu esnan presente riba e proceso, beneficio y con esaki ta aplicabel na Aruba. Tabata dos anochi fructifero, Minister di Naturalesa Ursell Arends ta elabora. Nos a termina e ronda di consulta publico caminda cu nos a bishita MFA Savaneta y tambe MFA Paradera pa asina kinan dialoga, ricibi comentario y tambe sugerencia di ciudadanonan pa loke ta trata e ley di derecho di naturalesa, e cambio cu nos ke introduci den nos constitucion pa asina kinan reconoce e derecho di naturalesa. Mi mester bisa dos anochi interactivo caminda cu nos a haya hopi input For di e siudadanonan ku a prepará nan mes a lesa e konsepto di lei pa asina kinan nan por duna nan input tambe i e splikashon di tanto e wetgevingsjurist Carlos Gaimo i tambe di Nadine da Silva di DNM pa asina kinan a elaborá tambe riba vários di e preguntanan ku nos a risibí. All in all, tremendo anochinan informativo i nos ta spera tambe ku e komunidat por hasi uso di e oportunidat mirando ku e konsepto di lei ta riba e página públiko dot away, kaminda ku ainda tin oportunidat pa duna sugerensia, komentario, pa asina kinan nos por verwerk esakinan den e konsepto di lei ku lo wòrdu mandá pa Raad van Advies, ku nos sa ku e konsepto di lei aki a tene kuenta ku tur e puntonan ku ta biba den nos siudadanonan tambe, pa e ta un bon lei ku lo yuda nos rekonosé e derecho di naturalesa ku nos tur kier mira den nos pais. Y ora nos bolbe, Prome Minister ta resumi e siman di trabou di su ministerio. Tambe Pop Up News ta ta tin un informe special riba e proceso di laboratorio pa asina yega na un awa di calidad optimal. Nos ta bek cu mas noticia aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta pasa pa Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, encarga cu Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial, cu ta presenta su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Recientemente, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende e Stream Fair en Open Dag di Maria College Mavo, na unda studiantenan a duna Prome Minister un splicacion di significado di stream y a haci demostracion di materianan cu nan ta studiando den dicho klas. Prome Minister a expresa cu e anochi aki tabata uno interesante y cu informacion y enseñansa y tabata hopi bunita pa e studiantenan contento y orguyoso di por demostra nan talento. Prome Minister ta felicita Maria College pa organisa e evento aki, pero specialmente ta manda un pabien na e alumnonan cu a resalta nan talento. Durante un conferencia di prensa di gobierno di Aruba, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a anuncia di decreta luna di april como e luna nacional contra abuso di mucha. Durante e luna aki, ta pidi tur ciudadano pa para keto na problema serio di abuso y abuso sexual di menor y ta pidi tur ciudadano pa yuda den lucha contra e abuso aki, cu tin consecuencia desastroso riba victima. Gobierno hunto cu instancianan concerni a bin ta traha constantemente riba diferente ley y procedura pa percura cu e castigo pa abusador ta bira mas severo y a traha riba prevencion y educacion cu ta un parti esencial den e lucha aki. Prome Minister a expresa di ta condena abuso di mucha, specialmente abuso sexual di mucha, y ta compromete su mes pa sigui traha hunto cu profesionalnan den veld pa logra combati abuso contra nos muchanan. Diaranson ultimo, Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Finansa Xiomara Maduro a biaha pa Corsou pa reunion importante den cuadro di tema di Ennia. Manera ta conoci, Ennia ta un compania cu tin un trayectoria basta largo na pais Aruba y ta conta cu hopi aseguradonan. Mirando cu Corsou y Hulanda ta yegando na un acuerdo pa loke ta trata e tema di Ennia na Corsou y St. Maarten, Prome Minister y Minister di Finansa Xiomara Maduro ta na Corsou pa salvaguardia tambe e posicion y e derecho di aseguradonan di Aruba. Recientemente, Prome Minister tabata presente na inauguracion di cancha di basketball completamente renoba den centro di Village na San Nicolas. Na e ocasion aki, Prome Minister tabata tin e honor di duna un discurso na unda el a indica cu gobierno di Aruba, a traves di Minister di Deporte Endy Croes, ta haciendo tur clase di esfuerso pa bin cu proyectonan cu por haci un diferencia den calidad di bida di nos hobennan. E cancha di basketball completamente renoba aki den centro di Village, sigur ta trece hopi oportunidad pa e hobennan cu ta biba den e area aki y cu tin un amor pa e deporte. Prome Minister ta gradici Minister Endy Croes y su team completo pa tur nan dedicacion den haci esaki posibel. Manera ta conoci, Prome Minister Evelyn Wever-Croes y Minister di Finansa Xiomara Maduro a biaha pa Corsou pa trata e tema di Ennia. Durante e bishita, nan a wordo invita den e programa Prome Encuentro di canal di television Nos Pais Television. Durante e entrevista aki, Prome Minister y Minister di Finansa a papia riba varios topico interesante y a contesta varios pregunta. E mandatarionan a expresa cu e entrevista aki tabata uno agradabel y nan a gradici señora Mavis Albertina pa e oportunidad aki. Tambe nan a expresa cu semper ta dushi pa por bishita nos hermana isla y comparti tempo cu nos rumannan di Corsou. Te otro siman pa otro resumen di siman. Apart di tur e tèstnan pa kumpli ku standardnan di World Health Organization, web tin un programa struktural di mantenshon di su red di tuberia pa perservá kalidat di awa di bebe konstantemente. Asha Dongen, PR di web Aruba NV a bishitá e laboratorio di web, kaminda ta hasi tur e proseso pa mantené kalidat di awa di bebe na Aruba uno halto. Awe nos ta bay papia di calidad di awa di bebe y esey ta cuminsa aki na web. Cristiana, con ta bay? Con ta bay, Asha? Bon, bon. Kico tur web ta haci pa preserva calidad di awa di bebe? Aki na web nos ta controla e calidad di awa na tur punto di produccion, pero tambe na cierto puntonan strategico riba nos isla. Nos ta añadí fosfaat kual ta bon pa salud, pero tambe pa kombatí frusto den nos tuberia. I na final nos ta hasi uso di rayonan ultravioleta pa kombatí mikroorganismo, di kual ta un sistema normal pa hasi uso pa awa di bebe. Bo ta bisa mikroorganismo, i ora ta manera un tipo di bakteria, por ehèmpel, tòg? Oke, aparte di Tur e testnan ku web ta hasi pa kumpli ku normanan di World Health Organization, nos tin un programa struktural tambe di mantenshon di ret di tuberia di awa di web pa konstantemente nos preservá e kalidat di awa di bebe. Korekto, e ta un responsabilidat grandi. Web ta responsabel pa e kalidat di awa te na meter. Pero abo komo usuario ta responsabel pa bo kalidat di awa na bo kas, hotel, kualke edifisio grandi ku sistemanan di tuberia grandi. Cristiana, hopi danki pa bo splikashon. Ban wak kiko esei ta nifiká den práktika. Hi Mark, kon ta? Kiko nos mes por hasi na kas pa mantené kalidat di awa? Bèl, en realidat e tubonan mes no ta rekerí muchu mantenshon. E ta bai mas tantu pa evitá ku e awa ta keda pará den e tubonan. Pero ora awa para hopi, e kalidat ta bai atras i bakteria por krese den e awa. I tin diferente bakteria ku por krese den e awa i un di nan ta legionèla. Ban tira un bista pa den. Ok, vamos. Legionella ta un bacteria cu ta tur caminda, den aire, den tera, den awa. Den awa di bebe e ta minimal, pero si awa para hopi e por multiplica hopi lihe. Mayoria persona lo tin molester di dje, pero hendenan cu un resistencia hopi abou of personanan di edad halto si por afecta nan salud. Y p'esey ta hopi importante si e awa keda para pa mas cu un siman. Por ehèmpel dor di un vakansi, pa flush tur tuberia di awa paden i pafó di bo kas òf edifisio. Kon pa hasi esei? Flush tur wc tres biaha, habri tur kranchi di awa i laga e awa kore pa dos minüt. I si akaso tin un sistema di awa kayente, habri awa kayente promé, despues habri awa friu. Bo ke sa mas? Bishita webaruba dòt kòm. Te otro biaha! Y mas aki rato laga bo bos resona. E ta importante pa Aruba Tourism Authority haña respuesta for di comunidad. Tambe Nando Chirino ta lansa su cantica y videoclip mas nobo riba mercado. Keda cu nos, nos ta back mesora. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Canal 23, bo canal di deporte, presenta pa Lotto Cambiando Bida y Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zòrg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontentu, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Aruba Tourism Authority ta presenta un encuesta enfoca riba e sentimiento di e comunidad local dirigi na industria turistico, caminda lo explora con turismo ta impacta tanto e isla como hende, sea directamente of indirectamente. Ta encurasha un y tur pa participa na encuesta di ata y laga bo bos resona. Un isla di encanto drumí den lamá, cu playanan di santo blanco rondoná pa un awa blou briyante y cristalino. Su hendenan cordial, caluroso y hospitalario a hacié un paraíso cu a gana e curason di miyones di hende pa mas di setenta aña caba. Su nomber? Aruba. Tur cos a cuminsa cu un vision. Un vision pa transforma Aruba, un perla precioso scondi, den un destinacion turistico sin igual. Ya den añanan cincuenta di siglo pasa, nos a embarca riba un aventura inspira pa nos spirito di determinacion y nos calor puro. Hunto, nos a construi un capitulo nobo y exitoso pa Aruba. Ku kada bishitante, nos isla a floresé. Nos a bira un modelo di ekselensia den Karibe, un ehèmpel di trabou duro, di resiliensia, kreatividat i e poder di nos spiritu arubano. Nos hospitalidat, nos rikesa natural i kultural, nos sonrisanan briante, tur esaki a bira nos karchi di invitashon. Aruba a prosperá. Miles di trabou a wòrdu kreá, nos ekonomia a floresé i nos a krea oportunidatnan pa un futuro mas briante. Awe nos ta pará na un krusada. Miéntras ku nos ta selebrá e éksito i e biahe inkreibel ku nos a kompartí, nos ta rekonosé tambe e murmuyo di kambio. Nos ta skucha e preokupashonnan tokante konservashon di nos kultura i nos identidat, protekshon di nos medio ambiente i sigurá un kresementu sostenibel. Bo bos ta importante. Nos ta skuchando. E momento ta awor pa kultivá i engrandesé e esensia propio di Aruba, nos autentisidat, nos resiliensia, nos spirito inovativo. Ban selebrá lokual ku ta hasi nos úniko. Nos kultura ku ta vibra, nos paisahenan mahestuoso i e kalor inigualabel di nos hendenan. Hunto, laga nos sigui duna forma na un futuro unda turismo i sostenibilidat ta bai man den man. Laga nos kontinuá ku e diálogo. Kompartí bo ideanan. Partisipá den e enkuesta di Aruba Tourism Authority. Laga nos sigui move padilanti uní, pasobra Aruba ta nos tur Hunto. E futuro di nos paraiso Aruba ta den nos man. Ban sigui traha hunto pa nos Aruba ta un isla felis pa nos mes y pa nos futuro generacion. Y nos ta pasa pa farandula caminda cu artista Nando Chirino ta lansa su mas reciente single y videoclip Turn Your Lights Down Low. Pero manera semper Nando ta transforma e cantica den estilo compa. Ban scucha. Feliz nochi pa boso tur aki na Nando Chirino un bia mas sigur sigur un bia mas un honor Pa mi ta sigur sigur den bosan cas un bia mas aki Nando Chirino pa presenta e primicia, e primicia cu bosan a warda p'e di e cancion nobo di Nando Chirino cual ta titula. Turn Your Light Down Low. Aruba, gos'é! Esaki ta Turn Your Lights Down Low. Pidi p'e! Kòrda pidi p'e! Kòrda chèk'e sigur sigur riba YouTube, kòrda chèk'e riba Spotify, riba tur e plataformanan bo ta hañ'é. Ok, Nando Chirino, Turn Your Lights Down Low, one more time den Kompa Style. Once again, Evergreens, Wicked in a different style. Turn your lights down low and pull down your window curtain. Holy jam won't come shining into our life again. Saying, it's been a long, long time. I kept this message for you, girl. But it seems I was never on time. Still, I wanna get through to you, girl. On time, on time. I wanna give you some love. I wanna give you some good, good loving. Oh, I, oh, I, oh, I. I wanna give you some good, good loving. Turn your lights down low. Never, never try to resist, oh no. Oh yeah. Y pa mira e videoclip completo por subi riba YouTube, busca Nando Chirino y click riba Turn Your Lights Down Low y disfruta di dje. Y aki rato, den internacional tiroteo na un scol na Finlandia ta laga e comunidad den shock. Y a habri otro canal temporal caminda lo permiti pa laga otro barconan pasa na unda e brug cu a cay na Baltimore. Tur esakinan y mas na caminda. Pa tur e giranan, bueltanan i momentonan desisivo di bida, RBC. I den nos segmento internashonal, tiroteo na skol Virtola na Finlandia ta laga un studiante di diesdos aña morto i dos herido. Ademas un atake aéreo a destruí e konsulado iraní den e kapital di Siria, unda un total di sinku persona pèrdè nan bida. Iran i Siria informá ku Israel ta e kulpabel di atake. Ademas, Baltimore lo habri un ruta nobo bandi e brug ku a kai den otro siman pasá. E kanal temporal aki lo permití e paso di otro botonan komersial. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. This morning, uh, eight minutes after nine o'clock, there was an emergency call to the police that there was a shooting incident in the school named Viertolan Koulu in Vantaa. And uh, according to the first information, we understood that there is some uh, there are some people who are injured in this occasion. After the first calls, police immediately entered into the school area and started to, to look for the suspect and started as well the first aid in this location and found out that there was at least three people injured. And after that, we started looking for the suspect. According to our own information, we managed to find the suspect 2 minutes before 10 a.m. in the morning. The latest information, one of the victims died almost immediately at this location in the school, and two other victims were transported to the hospital in Helsinki. Medios estatales sirios dijeron este lunes que un ataque aéreo israelí destruyó la sección consular de la embajada de Irán en Damasco, matando a un alto asesor militar iraní y a varias personas que estaban en su interior. Condenamos enérgicamente este acto criminal llevado a cabo por el enemigo sionista, que provocó la muerte de algunos ciudadanos inocentes que pasaban por esta calle. Por eso, nuevamente, enfatizamos nuestra posición junto a nuestros hermanos en la Embajada de Irán y la República Islámica de Irán y garantizamos que Siria y la República Islámica no olviden a sus enemigos. El ataque al edificio del consulado iraní podría marcar una escalada en los continuos ataques del ejército israelí contra oficiales militares y aliados iraníes en Siria, que se han intensificado desde el inicio de su guerra con Hamas en Gaza el 7 de octubre. Por lo pronto, el ejército israelí dijo que no tenía comentarios sobre los reportes de prensa en Siria. La Casa Blanca prefirió abstenerse de comentar sobre este ataque. La vocera dijo que están buscando más información sobre lo ocurrido. El embajador iraní Hossein Akbari condenó el ataque de Israel e informó que al menos siete personas murieron, pero que los socorristas seguían buscando otros cadáveres entre los escombros. Agregó que dos policías que custodiaban el edificio resultaron heridos. Paula Díaz, de La Voz de América, para Telearuba. El puerto de Baltimore podría reabrir de manera muy parcial gracias a un canal alternativo alrededor de los escombros del puente Francis Scott Key. Esta ruta temporal permitiría salir de la ciudad a los buques que transportan mercancía esencial después del accidente que paralizó completamente uno de los puertos con más tráfico en Estados Unidos. Esto marcará un primer paso importante en el camino hacia la reapertura del puerto de Baltimore. No hay aún un calendario exacto para abrir este canal, pero el anuncio es una señal de progreso en el largo proceso de recuperación después del accidente. El presidente Joe Biden viajará a Baltimore este viernes para mostrar su solidaridad. Esta administración estará con el pueblo de Baltimore en cada paso del camino. Estamos contigo, Baltimore, y estaremos ahí hasta que lo logremos. Entre tanto, los equipos de demolición ya empezaron a cortar porciones de puente para facilitar la remoción de los escombros. Un segmento ya fue removido. Un trabajo peligroso y complicado que podría demorarse semanas. Y hecho de manera cautelosa para no poner en peligro a los trabajadores. Hay que hacerlo de una manera que no cause que partes del puente que están sobre el agua se muevan. Han estado bajo mucha compresión y tensión. Podrían comportarse casi como un resorte si no están gestionados por expertos. Dos enormes grúas son empleadas para remover los escombros y tres equipos de buzos inspeccionan secciones sumergidas del puente en las turbias aguas del río Patapsco. Jacopo Luzzi, Voz de América, Baltimore, para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia. Bon nochi, sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.